Góðan daginn öll. Ég heiti Katrín Oddsdóttir og lögfræðingur og hef fengið þann heiður að vera fundarstýra hér í dag, sem frábært. Þetta mikilvægt umræðuefni sem hér verður tekið fyrir. Just a few words in English for our wonderful foreign guest, Kenneth. Thank you for showing up, first of all. Thank you for making this topic your own, and thank you for your research and your work. I have to sadden you with the fact that we will be starting the first hour or so in Iceland. Until then, you will just have to bear with us. Luckily, Hulda has some slides, which probably will guide you into our very popular language. En við ætlum að byrja á því hér í dag. Og fyrirkomulagið þetta, það eru í raun og veru 4 fyrirlestrar og svo vonandi og mikilvægast að okkur gefist tækifæri til að tala saman á eftir. In the end, we will have some questions and answers, unless the time is gone. And we will start with Eiríkur Bergmann, who is a professor of political science at the Bifröst University and the author of the book Nordic, Nationalism and right-wing populist politics. He is not with us today. Hann mun tala hérna í gegnum vídeo. So we'll just give him the word, right? Yep. Without further delay. Ágætu ráðstefnu gestir, það gaman að vera hérna með ykkur. Ég var beðinn að tala þetta fyrirbæri sem nú virðist tröllríða öllu í stjórnmálum. Sem við getum kallað populisma eða hægri öfgar, þjóðernishyggju eða framvegis. Ég nú reynt að nota orðið þjóðernispoppúlisti í þetta fyrirbæri í heild sinni. En það má segja að eftir síðari heimsstyrjöld, eftir að fasisminn hafði lagt Evrópu algjörlega í rúst, að þá höfum við lifað 3 bylgjur þjóðernispopúlískra hreyfinga. Þær eru í svona eðli sínu frábrugðnar fasisma fyrri tíðar að því leyti að rasisminn sem færður fram í þessum hreyfingum ekki byggður á hugmyndum líffræðilega yfirburði lengur eins og var í fasismann og nasismann á 3. og 4. og 5. áratuginn. Heldur kemur til skjalanna það sem við getum kallað menningarlegan rasisma. Hugmyndin menningarlega yfirburði tiltekinna þjóða og svona heimsvæða yfir öðrum sem eru í menningarlegu en ekki líffræðilegu tilliti vanbúnaðri eða vanþróaðri. Nú, framan af þessu tíma frá seinni heimsstyrjöld þá var þjóðernishyggja að mörgu leyti útskúfuð hugmyndafræði og það ekki fyrir upp úr 1970 sem svona hreyfingar koma fram á nýja leik. Það sem hafði gerst í millitíðinni þetta eru gríðarlega miklir fólksflutningar til Evrópu, hafði komið heilmikið af fólki frá Miðausturlöndum og Norður-Afríku til þess að hjálpa til við uppbyggingu álfunnar sem var í rúst eftir síðari heimsstyrjöld. Þessu fólki var bókstaflega boðið til álfunnar og síðan gerist það í kjölfar í rauninni efnahagslegra þrenginga að spjótin þarf að standa á þessu fólki. Upp þarf að koma hreyfingar sem fara að gera athugasemdir við komu þessa fólks. Og þannig að þjóðernispoppúlismi sem við erum að tala hann virðist einhvern veginn gjósa upp alltaf í kjölfar einhvers konar áfalls, einhvers konar krísu. Og ég hef í þessari bók hérna þjóðernishyggju og þjóðernispopúlisma á Norðurlöndunum greint 3 bylgjur þjóðernispopúlisma í Vestur-Evrópu. Fyrsta ríður yfir í kjölfarið á olíukrísunni 1972. Þá kemur þjóðarframvarðarfylking Jean-Marie Le Pen til skjalanna í Frakklandi og Norðurlöndunum sem nú viðfangsefni okkar hérna kannski í þessu erindi. Þá koma fram sams konar hreyfingar fram í Danmörku og í Noregi. En þær voru popúlískar að því leyti að þetta voru svona frelsishreyfingar fyrir hinn almenna manns gegn hinni innlendu elítu. Mogens Glistrup í Danmörku
sagðist vera bardagamaður almúgans gegn hinni innlendu sósíaldemókratísku elítu sem væri stöðugt að seilast ofan í vasa fólks og hann ætlaði að losa krumlu ríkisvaldsins úr vösum almennings og talaði meðal annars það að skattsvik ættu að vera heimil. Með líku lagi fer Anders Lange fram í Noregi og til verður framfaraflokkurinn í Noregi sem síðan lengst af lindur af Karli Hagen og Mogens Glistrup stofnað sinn framfaraflokk í Danmörku. Það áhugavert að þessi bylgja nær bara til Danmörkur og Noregs á Norðurlöndunum. Svona hreyfingar kom ekki fram þarna í fyrstu bylgjunni annars staðar á Norðurlöndunum, ekki í Svíþjóð, ekki í Finnlandi og svo Ísland svolítið sér á parti eins og ég kem að síðan. Næsta bylgjan af þjóðernispopúlískum hreyfingum verður í rauninni við fall Berlínarmúrsins, endalok kalda stríðsins og kannski fyrst og fremst rísun upp í andstöðu við hugmyndina það að íbúar fyrrverandi kommúnista ríkja Austur-Evrópu hafi heimild til að sækja sér atvinnu vestanmegin. Og þetta eru svona snóðinkollar hreyfingar, þetta lið með sem allt útdatað í nasískum húðflúrum og svo framvegis, ekki beinlínis svona þessir snyrtilegu stjórnmálamenn sem við þekkjum í dag, marsirandi götur og skora sem sé stjórnmálakerfið og hólf utanfrá, frá jaðrinum. Þetta bara hins grófa jaðars inn á miðjuna. Þetta er kannski bara svona húnlíkanar sem þarna koma fram. En svo gerist það líka, og það er mjög áhugavert, að í Austur-Evrópu þá fara líka sem mótbylgja við þessari andstöðu vestanmegin að rísa upp samskonar hreyfingar og þjóðernisgrunni austan og það er kannski miklu meiri hernaðarhyggja sem að þar fylgir. Til að gera langa sögu stutta þá það síðan í rauninni svo bylgja sem við þekkjum í dag. Hún rís upp í kjölfarið á fjármálakrísunni 2008. Þannig alltaf einhvers konar áföll sem að magna stuðningin við þessa flokka. Í annarri bylgjum sem ég nefndi rétt áðan til dæmis kemur Jörg Haider fram í Austurríki, það er miklum árangri. Danski þjóðarflokkurinn tekur rauninni við keflinu af framfaraflokknum þar í landi og þar verður Pia Kjærsgaard leiðtogi hans að einum öflugasta stjórnmálamanni Danmörkur og þarna ná þessi flokkar svona koma sér aðeins inn í meginstrauminn til að mynda í Danmörku þar sem þjóðarflokkurinn ver ríkisstjórn Anders Fogh Rasmussen, hægri stjórn hans falli í Danmörku gegn því að þeirra mál nái töluvert fram að ganga. Við sjáum það á Norðurlöndunum að í þessari þriðju og kannski svona fáaðari bylgju og þá koma svona hreyfingar líka upp í Finnlandi og í Svíþjóð. Og það sem kannski athyglisverðast við þessa þriðju bylgju sem við stöndum á einhvers konar toppi núna að þarna hafa menn lagt frá sér fasistatáknin, afmáð af sér húðflúrinn, menn eru komnir í jakkaföt með bindi og það að tala inn í meginstraumnum. Það er eðli fasismans í sjálfu sér að hann klæðir sér alltaf í búning hins viðtekna á hverjum tíma. Þessir þjóðernispopúlistar koma fram í Finnlandi í formi sannra Finna eða Finnaflokksins eða svo vilja nú reyndar frekar láta kalla sig og svo Svíþjóðdemókratana í Svíþjóð. Og það er athyglisvert að birtingarmynd þjóðernispopúlisma á þessu einsleita svæði sem að Norðurlöndin er mjög frábrugðin. Og ég held í fram í þessari bók að það sé eitthvað í sköpunarsögu ríkjanna sem að framkalli þessa ólíku nálgun. Á Norðurlöndunum höfum við tvö ríki sem að hafa verið yfir þjóðleg svona heimsveldi á sinni tíð. Sjáum til dæmis Svíþjóð hérna, þeir réðu löndum hérna, Finnland langt hérna inn í Eystrasalti og svona hér kring á sinni tíð, sannarlegt heimsveldi. Sama áttu við Danmörku
sem að réði sko stórhluti hérna Skáni, innan úr Svíþjóð, Noreg, niður með að segja til bresku eyjana hérna og uppuðu það eftir Færeyjum og Íslandi og svo framvegis. Og þetta eru sérstaklega þessi tvö heimsveldi sem takast á yfirráðin á Norðurlöndum, skreppa síðan saman í pínkulítil þjóðríki og úr verður til dæmis það sem kallað sko lille Danmark. Og lille Danmark hugtak sem að lýsir traumatísku ástand þegar heimsríki, þetta risa yfirþjóðlega ríki skreppur saman. Og í Danmörku hafði þróast herraþjóð sem var sem sagt ein danska herraþjóð sem réði yfir öllum þessum fjarlægu löndum. Þegar ríki skreppur saman í endurteknum hernaðarósigrum, og þeir ná hérna langt niður til Þýskalands, þeir glata Slesvík og Holstein. Noregur fer úr ríkjum, Skáln farin og svo með sér Ísland farið líka. Þannig að úr verður pínkulítið þjóðríki, en áfram eru Danir með pólitíska sjálfsmynd herraþjóðar. Og það getur verið erfitt að vera herraþjóð án undirsáta. Síðan gerist það, löngu seinna, að innflytjendur fara að streyma til Norðurlanda og meðal annars til Danmerkur eftir seinni heimsstyrjöld á 7. og 8. áratugum kemur heilmikið af fólki, faransverka menn kölluðu við það, og svo þetta fólk hafði alls ekkert verið mynd á förum, það var bara að koma til Danmerkur. Og þá kannski ekki skrítið að það verði ákveðin átök. Þarna kemur undirsett fólk inn í ástand þar sem að fyrir þjóð sem hefur sjálfsmynd herraþjóðar en engan undirsáta. Þannig að leið einhvern veginn fara innflytjendur í Danmörku að þjóna þessari dönsku pólitísku sjálfsmynd herraþjóðarinnar sem að þarf nauðsynlega á undirsáta að halda til að næra sjálfsmyndina sem að hún sjálf hefur. Þannig að innflytjendur verða strax einhvers konar undirklassi í Danmörku og því hætti fram með þetta skýri ákveðin hátt erfiðleikana í sambúð Dana og innflytjenda í Danmörku. Auðvitað ekki öllu leyti, en þetta ákveðin svona undirliggjandi þáttur sem ekki hægt að líta fram. Nú, aðstæður eru þetta allt öðruvísi í Noregi. Þarna verður mjög sterk þjóðernishyggja sem kemur fram í svona ákveðin sjálfstæðisbaráttu þeirra. Það sama á við okkur, íslensku menntamenninir sitja allir saman á knæpunum í Kaupmannahöfn og eru að velta fyrir sér hvort að Ísland sé ekki líka sjálfstætt ríki. Þannig að sjálfstæðisbaráttan verður öll til hérna í Danmörku. Sama á við með Norðmennina, þeir eru allir hérna líka. Finnland, þar gegnir öðru máli. Finnland er ríki sem stöðugt klemmt á milli Svíþjóðar annars vegar, þessi yfirríki sem þar var, og Rússlands hins vegar. Suomi, því þeir eru bara Finn, og landamærin eru stöðugt að færast fram og tilbaka. Og þessi þjóð sem þarna býr, hún býr við stöðuga ógn frá báðum hóp. Lengst af tilheyrði Finnland Svíþjóð, en skeið, 100 ára skeið, tilheyrði það Rússlandi. Þannig að finnska þjóðarsálin, hún gengur miklu frekar út á einhvers konar jafnvægislegt að lifa af milli heimskerfana, og þannig verður til dæmis hugmyndin Finnland ótengdari hugmyndin finnska ríkið, það sem ég kalla kultúrnasjón. Finnland er miklu líkari kultúrnasjón sem getur lifað á svona sveigjanlegu landsvæði, frekar heldur en þessi svona hefðbundnu þjóðríki sem við þekkjum á Norðurlöndum. Og úr Finnlandi verður líka gríðarlega mikil svona hernaðarhyggja í þjóðarsálinni og svona hugmyndum þjáningu, fórn og svo framvegis. Og þegar að finnsku þjóðernispoppúlistarnir fara að koma fram, þá þeir rauninni að sækja þessa gömlu arfleifð, Mannheim og Mannerheims Ogusta sem hafði barist fyrir tilvist finnska ríkisins. Þetta er mörguleyti örlagabarátta, og eftir seinni heimsstyrjöld verður það stór partur af svona sjálfstæðisyfirlýsingu Finna
að halda Rússum góðum og byggja upp innviðina í tæknivædda þjóðfélag Finnlands einhvern veginn svona í skugga Rússana. Finnland steypir síðan í mikla kreppu þegar bankakreppan ríður yfir Norðurlöndin 1990 samtímis og markaðarnir hverfa í Rússlandi og það 25% atvinnuleysi þarna lengi vel á þessum tíma, en leiðin út úr því verður hið tæknivædda þjóðfélag. En það náði kannski ekki til allrar þjóðarinnar og það sem að klókindi samfinnanna var að sækja í þessa arfleið hernaðarríkjunnar í Finnlandi, þjáninguna og sameiginlegu vegferðar milli þeirra klemmt svona milli og talaði gleymda fólki sem að hinn svona elítan í finnsku stjórnmálum hefði skilið eftir þegar farið var að stað í þetta ört vaxandi tæknivædda þjóðfélag Finnlands og þá talaði Tími, leiðtogi samfinnanna gleymda fólki sem hefði skilið eftir hinnu tæknivædda þjóðfélagi hefði ekki náð að fylgja eftir þróuninni og hann stilti sér upp sem talsmanni þeirra. Þetta fólk sem sagt í landsbyggðinni, minna menntað og svo framvegis klassísk orðræða þjóðernispoppúlismi. Nú í Svíþjóð hins vegar, þar svolítið annað á tilinu. Þar ertu með ríki þar sem að þjóðernishyggju hefur verið mjög haldið niðri frá síðari heimsstyrjöld og hvers vegna skyldi það hafa verið? Jú, vegna þess að þar var nasisminn kannski lengst þróaður. Nasismi á sér djúpar rætur í Svíþjóð og stjórnmálastéttin tók sér saman að halda þessum öflum niðri. Þannig að þjóðernispoppúlistarnir í Svíþjóð eru miklu nasískari, þetta eru nýnasistar hreyfingar að mörgu leyti og þess vegna þess hversu útskúfuð sú hugmyndafræði gátu aðrir flokkar í Svíþjóð haldið þessu hópi frá þetta sem við kalla kordónsamtæk, það sem að þú heldur þeim í burtu. Nú en það breytist hins vegar með tilkomu Tími sem var gerðisleiðtogi Svíþjóðardemókratana og hann svona losar í burtu þessa nasísku áherslu, klæddur bara í venjuleg svörtu jakkaföt og ídrýpur burtu öllum nýnasistunum en áfram tengdur þessum sömu rótum. Klókindin þar eru hins vegar í því að stela hugtaki frá sósíaldemókrötum þjóðarheimilið sænska sem hann segir að sósíaldemókratar hafi runni yfirgefið og hugmyndin Svíþjóð eftir að yfirríkið skroppi saman hugmyndin þetta nútímalega lýðræðisríki sem tekur utan alla þegna sína í svona sósíaldemókratísku velferðaríki og Svíþjóð sé þannig á einhvern hátt svona betur heppnað þjóðfélag heldur en flest önnur sem að nær svona halda utan alla. Og þetta hugtæki fólki hemmið sem sósíaldemókratar sem stríðu Svíþjóð í 40 ár héldu úti. Þegar að Tími og félagar koma fram, þá ásaka þeir eina innlendu sósíaldemókratísku elítu að hafa svikið fólki í landinu og yfirgefið þjóðarheimilið og altari einhvers konar hnattvæðingar og alþjóðlegs samstarfs og svo framvegis. Þá við færum okkur aðeins yfir til Íslands, þá ástandið hér svolítið öðruvísi. Hér hefur ekki komið fram, fyrir þá kannski alveg núna, svona þjóðernispoppúlískur flokkur sem skorar kerfið á hólm utan frá sér. Og hvers vegna skyldi það nú vera? Jú, ein ástæðan fyrir því sú að hér var þjóðernishyggja miklu viðurkenndari og almennari heldur en annars staðar í Evrópu. Hún var ekki útskúfuð hugmyndafræði eins og var allstaðar í Vestur-Evrópu eftir lok seinni heimsstyrjaldar þar sem að hörmungar
nasismans höfðu skilið allt eftir rúst. Ísland var ekki skilið eftir neinni rúst, þetta þvert á móti græddu við verulega á stríðinu og Ísland var svona, náði tengingu við umheiminn á þessum árum og svo sjálfstæðisbaráttan sem var samin fyrst hérna í Kaupmannahöfn af íslensku menntamönnunum sem sátu þar á börunum. Þetta 100 ára gömul barátta og leggur þetta undirlag undir íslensk stjórnmál sem íslensk þjóðernishyggja. Þetta ríkur þáttur í því að það ekki sama þörf við að skora kerfið og hólma utanfrá. Íslensk þjóðernishyggja lifði bara fínu lífi í meginstraumsflokkunum. Innan í Sjálfstæðisflokknum, innan í Framsóknarflokknum, innan í meira að segja vinstri hreyfingunum voru þjóðernissinnar starfandi. Svo held ég séu 2 aðrar ástæður til viðbótar fyrir því að þetta svona jaðarflokkur hefur ekki náð að skora kerfið á hólm með sama hætti og annars staðar á Norðurlöndunum. Og fyrir ástæðan svo að árangur þessara flokka í Svíþjóð, í Danmörku, aðeins að minna leyti í Noregi en samt líka og að stórum hluta reyndar í Finnlandi líka, hefur verið að stilla sér upp í andstöðu við innflytjendur, einkum og sér í lagi innflytjendur frá Mið-Austurlöndum og Norður-Afríku, múslima sem hafa komið til þessara landa. Og fylgið sem hafa fengið að stórum hluta fengið á þeim grunni andstöðu við múslimska innflytjendur. Og það getur verið erfitt á Íslandi að stilla sér fyrst og fremst upp í andstöðu við múslimska innflytjendur á Íslandi. Því hérna á þessu ágæta landi okkar hvergi til eitt svæði sem ber svipmót af menningu innflytjenda frá Mið-Austurlöndum eða Norður-Afríku. Það hvergi til eitt innflytjendahverfi á Íslandi. Alls staðar annars staðar getur við farið inn í innflytjendahverfi sem bera svipmót af framandi menningu. Það ekki til á Íslandi. Það útilokar auðvitað ekki að margir reyni að færa fram þessi skilaboð í stjórnmálunum en þegar upp í staðið þá getur kannski verið svolítið erfitt að vera fyrst og fremst í stjórnmálum á þeim forsendum að vera einkum og sér í lagi andstöðu eitthvað sem ekki til. Sumir reyna það auðvitað og sumir ágætt árangur auðvitað. Og í þriðja lagi að þá hefur árangurinn líka ekki bara á Norðurlöndunum og alls staðar í Vestur-Evrópu ekki bara ráðist af eftirspurnarhliðinni, hvaða jarðvegur til staðar. Ég held að séu svipaður jarðvegur og öðru leyti til staðar á Íslandi og alls staðar annars staðar. Heldur hefur tímasetning árangursins í þessum löndum líka oft bara ráðist af framboðshliðinni, hvers konar leiðtogar hafa komið fyrir þessa flokka. Og það má segja það að danski þjóðarflokkurinn nær árangri undir stjórn Píu Kjærsgaard í Danmörku, hann hafði ekkert náð neinum árangri meðan að framfaraflokkurinn var þar og Mogens Glistrup í forsvari. Karli Hagen var líka svona karismatísku leiðtogi í Noregi, þannig nær framfaraflokkurinn að byggjast upp. Og í Svíþjóð náðu þessir flokkar ekki árangri meðan að nasistarnir voru þarna vel að málinn. Það ekki fyrir að Jimmy Åkesson kemur fram í rauninni 2010 að árangurinn næst í Svíþjóð. Í Finnlandi höfðu verið svona flokkar áður, svona þjóðernispopúliskur bændaflokkur, en það ekki fyrir Tími og Sonny kemur þar fram. Svoleiðis leiðtogi hefur ekki ennþá, fyrir þá kannski núna, við veitum það ekki, komið fram á Íslandi. Hér hefur ekki verið neinn trúverðugur, öflugur, karismatískur leiðtogi sem hefur sprottið fram fyrir slíkan flokk á Íslandi. En aftur þá gæti það verið að breytast. Sumir héldu að þessi pólitík væri kannski hefði náð einhvers konar hápunkti í fyrra, 2016, með kjöri Donald Trump og með árangri víða í Evrópu. Og menn héldu að þessi stjórnmál myndu kannski taka yfir alla álfuna í Evrópu. Menn óttuðust að Geert Wilders og frelsisflokkur hans myndi taka yfir í Hollandi, að Jean-Marie Le Pen myndi taka yfir í Frakklandi og það gerðist ekki.
Eigi að síður fengu þessi flokkar bæði í Hollandi og í Frakklandi mun meira fylgi heldur en nokkurn tímann fyrr. En sumir héldu að þá var kannski þessi bylgja aðeins farin að hjaðna, en nú sjáum við að það svona að safnast í eldivið á nýja leik eins og við sáum í niðurstöðum þingkosninga í Þýskalandi nýverið. Og svo ættu menn að hafa augun á því sem gerist í Austurríki núna fljótlega. Ég vissum að einn þjóðernispoppúliski frelsiflokkur ná inn í ríkisstjórnina þar og svo mögulegt að Tættu Grilló og fimmstjörnuhreyfingin á Ítalíu geti gerst usla eftir áramótin. En hvað þetta fyrirbæri fyrir nokkuð? Það erfitt að ná utan þjóðernispoppúlisma. Svo ég nefndi hér upp að þetta kalla ýmsum nöfnum. En þó kannski ágætt að reyna að skilgreina þetta og ég ætla að skilja ykkur eftir með þessa skilgreiningu á því hvað þjóðernispoppúlismi og ég fengi nú þessari bók, Nationalism. Ég held því fram að þjóðernispoppúlisti stjórnmálamaður sem að elur á ótta í garð utanaðkomandi ógnar sem að nota bene hann sjálfur hefur framkallað í hugum fólksins. Maður sem að þegar hann hefur gert þetta stillir sjálfan sig fram sem verndaranum á milli okkar, hins innlenda hóps sem beri að vernda og gegn hinni utanaðkomandi ógn sem beri að verjast og í þriðja lagi, og það lykilatriði, ásakar leið hinna innlendu elítu, stjórnmálaelítu, að hafa svikið fólki þjóðina sem hann ætlar að vernda í hendur hinnar utanaðkomandi ógnar sem hann aftur hefur sjálfur framkallað í hugum fólksins. Þessi skilgreining smíð sem að ég hef svona verið að klamra saman, en endilega ræðið því hvað ykkur finnst þetta fyrirbæri. Ég mun láta Eirík vita, hér hafa verið klappað fyrir honum. Það sem hann ekki sjálfur til að móttaka þetta klapp. And I'm going to make an attempt, I haven't seen this before, but I'm going to make an attempt to translate the last part, just the last part, because this is a definition that Eiríkur has been working on. And I tried to get it down. I hope I have it roughly right. He says, his definition is of this Nordic popular or Nordic nationalist party thing is a politician that is increasing the fear of, towards a certain threat that is coming from outside, but he has himself created that threat, and he is posing himself as some sort of a defender against that threat. And thirdly, he maintains that the current political elite has betrayed the people by sort of taking the side of that threat that he has himself created. And he is calling for, Eiríkur is calling for a debate on that definition that he has sort of forming. So that's just to keep you posted. Next is Oddsdóttir, who is also a political scientist. Psychologist. Okay, sorry. She's a political psychologist at the University of Iceland. She's a docent. Is that an English word? No. No? Associate professor. Yes, she's an associate professor. She has a PowerPoint presentation, and she is now putting on a microphone. This is great. She looks sort of ready. Sort of? Yes. Sound has not been produced. Hello? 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 Yes. Okay. Hulda. Góðan daginn. Það ekki rétt skilja hjá mér? Allir hér skilja íslensku nema hérna gestur vor? Jú. Ok. Já, það er frábært að koma eftir vinni mínum Eiríki og hérna er svolítið skemmtilegt að því að hann talar svona vítt þetta almennt og er auðvitað búin að pæla í þessu verulega mikið, hafandi gefið út bók efnið. Það sem að ég kem að þessu að ég svolítið svona data cruncher. Ég gaman að ég skoða gögn. Og það sem ég ætla að sýna ykkur hér í dag eru splungu nýja niðurstöður. Það eru svo nýjar að ég var að búa þær til bara fyrir svona litla lokal ráðstöfni eða vinnustofu meðal okkar kennara upp í Háskóla í gær. Þannig að
Það eru bara þarna einhverjir 10 kollega mínir sem hafa séð þetta og það sem ég að spá í hér bara hvað sjáum við í svona íslenskum viðhorfa rannsóknum sem hafa verið gerðar á þessu árþúsundi svona viðhorf sem hafa verið tengd þjóðernishyggju, þjóðernispoppúlisma og svo framvegis. Þannig að sumu leyti ég ekki sjálf alveg búin að meðtaka hvað gögnin þýða. Þannig að ég hlakka mér til umræðan á eftir. Þannig að Tími bara jákvæðum, þetta frábært tækifæri, hér fæ ég svona upplýsta áheyrendur til að bara mögulega aðeins að hjálpa mér. Hvað erum við að sjá? Hvað þýðir þetta sem við erum að sjá? Alveg svo Eiríkur sagði, þá hefur þetta svona lítið borið á stjórnmálaflokkum sem gera út á þjóðernishyggju í íslenskum samtímastjórnmálum. Við höfum séð náttúrulega svona eini flokkurinn, ég held ég færi rétt með, sem svona kannski beinleiðis gerði út á þetta og náði mann inn á þing, var frjálslyndi flokkurinn árið 2007. Síðan sjáum við svona Staður hjá Framsókn fyrir sveitarstjórnarkosningar 2014, eins og frægt orðið, svo voru að mótmæla byggingu moskunar og síðan kom náttúrulega íslenska þjóðfylkingin fram á sviðið í fyrra en hún svona bara var sjálfur sér vest einhvern veginn og svo svona spurning hvað að gerast núna með flokk fólksins sem að við sjáum. Þannig að þetta svona helst að minnst okkur þessi mér dettur í hug bara byggt á mínum minni. Nú getur vel verið í sig að gleyma einhverju og þá sjáum við það. Hvers vegna hefum við ekki fengið svona þjóðernispopúlíska flokka og ég fann ekki að efa miklu búr í þetta sem að Eiríkur talaði heilmikið þetta en það eru ýmsar skýringar gefnar. Eiríkur var með mjög svona sannfærandi útskýringar á þessu, hvað þetta hefur ekki gerst hér á Íslandi en þetta er svo sem ekki verið rannsakað empírist, við vitum ekki nákvæmlega hvað þetta þó að hans skýringar séu ekkert ósennilegri margar aðrar. Og þá það til dæmis þessar, við höfum ekki nógu marga eða sýnilega innflytjendur, við höfum ekki haft viðvarandi atvinnuleysi, það hefur ekki komið fram þessi náðarleiðtogi sem íslenska þýðingin á charismatic leader, sem hefur getað hreyfið líðin með sér. Og svo einmitt þetta sem að Guðmundur Halldórsson, prófessor við sagnfræði, ég held að það sé svona fyrst og fremst hann sem að kom fyrst með þessa hugmynd, að þjóðernishyggjan hefur verið bara samtvinnuð hefðbundnum stjórnmálum á Íslandi, sem að þá veikir grundvöld svona sérstakra slíkra flokka. Þetta hafi bara verið svona slíkja yfir meira með allri pólitíkin á Íslandi, til hægri til vinstri. Það athyglisvert sko að því sem ég finnst Eiríkur kannski gera full mikið nú fyrir að debeita við Eirík sem bara getur ekkert varið sig að það fjölmörg dæmi lönd þar sem að svona þjóðernispopúlískir flokkar hafa að ná góðri siglingu þar sem nánast engin múslimskir innflytjendur. Ég myndi Finnland held ég að sé dæmi og Pólland. Þannig að þessi presens ekki þessi raunverulegu presens til dæmis múslimska innflytjenda virðist ekki vera nauðsynlegt skilyrði. Það kannski ekki að segja ykkur mikið þetta en það náttúrulega mjög mikið útlendingum á Íslandi innflytjendum. Þetta eru bara tölur sem að kom frá Hagstofunni 2015 og í stuttu máli svona cirka 10% þjóðarinnar samkvæmt þessu og svo eru þetta alls konar skilgreiningar og svo framvegis ég engin sérfræðingur í þeim. En það sem ég langaði að gera var að velta fyrir mig, hvað eru íslenskir svarendur, íslenskur almenningur, hvað finnst hún? Hver hún að svara þegar hann spurður viðhorf til innflytjenda? Og við eigum nokkrar svona stórar rannsóknir sem hægt að líta til og þá ber þar fyrst að nefna íslensku kosningarannsóknina sem hefur verið gerð af rannsakendum innan Háskóla Íslands, Ólafi Þ. Harðarsyni fyrst, eftir hverja einustu alþingiskosninga frá 1983. En ég reyndar ekki með gögnum þessar spurningar sem ég ætla að sýna ykkur nema frá 2007, en það þó fyrir hrun. Miðast þetta allt við fyrir eftir hrun, ekki satt. Síðan það European Social Survey sem risastórt evrópskt verkefni sem að sama könnunin lögð fyrir í fjölmörgum löndum og feikilega mikill metnaður lagður í mjög vandaða aðferðafræði. Og þar hefur við gögn frá 2004 og 2012 og þar gefst okkur þó tækifæri til þess að bera Ísland saman við önnur lönd. Byrjum á að skoða gögnin úr íslensku kosningarannsókn og þar bara ein spurning. Auðvitað alltaf betra að mæla svona hugmyndir með nokkrum spurningum, taka síðan meðaltal þá að tala að mælingi sé orðin áreiðanlegri, en við tökum það sem við höfum. Og þessi spurning finnst mér nú mæla þetta ágætlega. Innflytjendur eru alvarleg ógn við þjóðareign okkar.
I want to translate for you. I'm going to show the results from a survey, Icelandic survey over time. Immigrants are a serious threat to our national characteristic or national identity or something. Og þú getur svarað þessu frá því að vera alveg sammála til að vera alveg ósammála. Ég ætla að byrja að sýna ykkur bara niðurstöður hvernig þetta leit út árið 2007. Og þá sjáum við að hátt í 35% Íslendinga telja að útlendingar eða innflytjendur séu alvarlega ógn við þjóðarenginn okkar, sem mér finnst svolítið hátt. Mögulega, ég ætla að sýna ykkur það sem gerist. Hvað gerist síðan 2009? Þetta fer niður á við. 2013 fer niður á við. This means fewer and fewer people are saying that they agree that immigrants are a serious threat. So less prejudice or less animosity. 2013 og 2016. Þannig að árið 2016 þá eru cirka svona 6 plus 12%, svona 18% Íslendinga sem að segja að innflytjendur séu alvarlega ógn við þjóðarenginn okkar. Hér er bara meðaltalið, sýna ykkur hvernig það hefur lækkað úr 2,51 niður í 1,95 á þessum tíma. Ég hef náttúrulega skoðað þetta heilmikið eftir svona bakgrunnsbreytum og það er engin munur á kynjum. No difference between men and women. Og síðar ár hefur verið talsverður svona aldursgreiðjandi í þessu, að eldra fólk telur þetta frekar. Það var ekki fyrst. Fyrst var engin, hér er engin munur eftir aldri, en hér fyrir allt í einu að dekka frekar mikill munur eftir aldri. Og auðvitað eins og við að búast talsverður munur eftir menntun. Þannig að rétt tæp 18% eru því sammála árið 2016 að útlendingar séu alvarlega ógn við þjóðarenginn okkar. Er ekki forvitin að sjá hvernig þetta skiptist eftir hvaða flokk fólk kaus? Kíkjum á það. Hér er þetta árið 2016, síðustu kosningar. Þannig að hærri tala áttu sammála, en það fyrsta sem ég vil benda ykkur á er hvað meðaltölin eru lág. Þannig að hafi það í huga. Ok, Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn og Dögun mælist hér hæst, en svona þau eru vel undir meðalgildum, þannig að kjósendur þessara flokka eru frekar að segja, nei, ég er frekar ósammála því að þeir séu ógn. En við sjáum þannig greinilega hérna prófíl á vinstri flokkunum, en það sem ég finnst áhugaverðast eiginlega við þetta er að skoða hvernig þetta við þróast yfir tíma. Hér er þróunin yfir tíma og það sem ég ætla að beina sjónum ykkar að er þá fyrst og fremst það sem er að gera hérna hjá Social Democrats and Left Greens er hvað, sko, það er mikil lækkun. Það er dregið mjög úr því að kjósendur þessara flokka segi að innflytjendur séu alvarlega ógn við þjóðarenginn okkar. Þannig að meðan sko kjósendur Framsóknar og Sjálfstæðisflokks, þeir hafa ekkert orðið andsnúnar innflytjendur, þeir eru bara eins og þeir voru 2007. En það er rosaleg minnkun hér og svona líka þessir nýju flokkar sem að komið hafa fram. Hér, Dögun tiltölulega hátt uppi. Ég er ekki með flokk fólksins hér. Og svo sjáum við þetta hérna hvað frjálslyndaflokkurinn var hátt þarna 2007. Ok, en hvað með áreiðanlega mælitækin sem ég var að tala um aðan? Það var bara ein spurning og samanbyrðu við önnur lönd, gott og vel, gott að blessa, hvernig lítur þetta út í stóra evrópsku samhengi. Og þá var það þessi European Social Survey sem kemur sterk inn. Það eru heila 6 spurningar sem að ef ykkur hérna hefur einhver einsýn að vita á aðferðafræði, getur sagt ykkur í þáttagreindi þessar spurningar. Það er fjall á einn þátt sem þýðir bara á mannamáli að tölfræðilega er ég búin að sjá til þessar spurningar eru að mæla sama hugtakið. Þannig að þá tók ég þær og reikna bara meðaltal af því sem fólk svarar hér. Og þessar spurningar eru svona, hvaða mark ætti að leyfa fólki sem er að sama kynþætti við svipaðan menningarlegan uppruna og flestir Íslendingar að flytjast hingað til lands? En hvað með fólk á öðrum kynþætti eða ólíkum menningarlegum uppruna og flestir Íslendingar? En hvað með fólk sem kemur frá fátækari löndum utan Evrópu? Síðan slæðir aðeins annan tón hér, almennt séð, telur þú að það sé gott eða slæmt fyrir efnahag Íslands að fólk frá öðrum löndum flytjist hingað? Telur þú almennt séð að fólk frá öðrum löndum sem hingað flyst grafi undan eða auðgi íslensk menningarlíf? Og númer 6, gera það Íslanda að verri eða betri stað til að búa á ef fólk frá öðrum löndum flyst hingað? Og svo vil ég kannski bara sýna ykkur síðan fyrir hverju eina af þessum spurningum hvar Ísland raðast
miðað við hin löndin sem tóku þátt í könnun. Auðvitað er þetta bara könnun, þetta er auðvitað bara svona huglæg svör og segir auðvitað ekki nema bara ákveðið stöðuna í þessum málum á Íslandi, en miðhúskannanir eru góðar í slant og þær ná. Og ok, hér þýðir lægri tala sem sagt minni andúð. Og þetta er bara fyrsta spurningin, ég ætla ekki að lesa þær allar upp aftur bara hvað margir að leyfa fólki sem er að sama kynþætti hefur svipað menningarlegan uppruna og flestir Íslendingar að flytjast hingað til lands. Við erum sem sagt langjákvæðust allra þjóða. Sömuleiðis þegar við tölum annan uppruna þá erum við á svipuðu róli og Svíþjóð. Fátækari lönd utan Evrópu, við erum hvað minnst. Einnig þegar við talum hvort sé gott fyrir efnahaginn, svo framvegis og svo framvegis. Þannig að við allum þessum 6 spurningum þá eru Ísland og Svíþjóð í mælast með minnsta andúð gegn innflytjendum. Og ef ég sýni ykkur hérna, ég er búin að bara taka þetta saman og bera saman 2004 og 2012, þetta verður gögnum frá 2012 sem ég sýndi ykkur að, þá sjáum við hérna Ísland og Svíþjóð eru hér og það er ekki tölfræðilega marktækur munur á Ísland og Svíþjóð en eru marktæk frábrugðin öllum öðrum löndum. Hér er ég búin að staðla til, skiptir ekki máli þess að skiptir máli hér er bara svona relatíft. Þannig að því hærra upp, því meiri fordómar og við sjáum að Norðurlöndin eru svona að raða sig hér. Það er svo alls konar hér til þess að svo Pólland. Ég kann ekki skýringu á því kannski ykkur hér sem að þekki betur til Pólland sem getur útskýrt fyrir mig hvernig það kemur hér. Ég átta mig ekki á því. Ok. En er þá engin jarðvegur fyrir þjóðernishyggju eins og hún birtist í þjóðernispoppúlismi í löndunum í kringum okkur? Bara halleluja og meira þetta. En hvað erum við að tala um? Við erum að tala um þennan popúlisma. Hvernig skilgreina fræðimenn popúlisma? Og að því að Eiríkur talar um þjóðernispoppúlisma og ég verður aðeins að fá hérna meira pláss fyrir nokkura nótur hérna. Andstæða við innflytjendur, flóttamenn og fjölmenningu er ekki lykil skilgreiningaþáttur í popúlisma. Svo ég færi í smiðju svona eins þekktasta fræðimannsins popúlisma, að þá einkennist popúlismi fyrst og fremst af hugmyndin andstæðar herbúðir hins hreina almennings og hinnar spilltu elítu. Það er lykillinn í popúlískri hugmyndafræði. Og stjórnmál eiga að snúast vilja fólksins sem þau gera ekki í núverandi ástandi. Þannig að popúlismi er því ekki það sama á lýðskrum og popúlismi eins og við fræðimenn tölum hann er ekki í eðli sínu slæm eða samfélagslega hættuleg hugmynd. Þó hún sé vissulega oft einfölduð og einfölduð kannski til að vera gagnleg sem stjórntæki. En það bara, samkvæmt fræðunum er popúlismi megindráttur þessi hugmynd að elítan sé spillt og það þurfa að færa meira vald til þess hreina, siðferðislega hreina fólks. En eins og Oddsdóttir og Katrín tala um þetta, þá er popúlismi tala um þetta sé þunn hugmyndafræði, þannig að hún þurfi yfirleitt alltaf að finna sér bólstað eða hýsil eða fyrir að finna sér bólstað innan annarrar hugmyndafræði. Og mjög oft er þessi hýsil þjóðernishyggja og þá fáum við þjóðernispopúlismann. En það er mikið talað í auknum mælum að tala svona vinstri popúlisma eða velferðarpopúlisma. Og þá er leitað til vinstri. Ég ætla ekki að hafa hennar fyrirlestur eitthvað aðeinslega mikið popúlisma, en mér langaði bara aðeins að koma inn á þetta. Og þannig að þá er þessi einkenni að þessi spillt elíta sem ekki hægt að treysta og það er þetta tilgangsleysi hefðbundin á stjórnmálaþátttöku. Til hvers að kjósa, það er sami rassinn undir þessu öllu, það er hugmyndin þá. Og færa í meiri völd til almennings, þannig að hugmyndir beint lýðræði samkvæmt þessu eru popúlískar og málavillanir í stjórnmálum eru þá fylgir ofta þessi álitnar óæskilegar. Og ef það þjóðernispopúlismi þá þessi andúð innflytjendum og fjölmenningum. Langar bara að sýna ykkur aðeins
hvernig þessari skilgreiningu minnst að kosti á populisma og svo eru þetta fleiri fræðimenn og þeir deilum skilgreiningarnar og allt það. Skoðum þessi populísku viðhorf á Íslandi árið 2016 og þá ætlum við að skoða aftur íslensku kosningarannsóknina frá síðasta ári, eftir síðustu kosningar. Og það fullt af spurningum. Við höfum áhuga á að skoða svolítið svona hugmyndir fólks um spillingu. Og þá spurðum við allra þessar 7 spurninga. Hversu útbreidda telur spillingu vera með stjórnmálamann á Íslandi? Ertu ánægð og ónægð með hvernig lýðræði virkar á Íslandi? Spilling hefur minnkað á Íslandi í kjölfar hrunsins og segir fólki sammála eða ósammála á flestum stjórnmálamönnum stendur á sama almenning, flestum stjórnmálamönnum treystandi, stjórnmálamenn eru megin vandamál á Íslandi og flestum stjórnmálamönnum eingöngu annt hagsmunir ríkra og valdamikilla. Mér langar bara að sína þetta bara svo skemmtileg gögn, það bara svo áhugavert, ég veit að hér bara fólk sem áhugasamt samfélagi, þannig að það bara gaman að sjá hverju svöruðu við þessu. Þannig að langar að sína ykkur þetta lýsandi og hér kemur bara BAM, fullt af súluritum. En þau ekkert erfitt að skilja. Hér fyrst, flestum stjórnmálamönnum stendur á sama almenning. Og hér mjög ósammála og upp í mjög sammála. Þannig að við sjáum að kjósendur, eða þeir sem svöruðu könnunum okkar minnst kosti, þeir almennt telja nei, stjórnmálamönnum stendur ekki á saman. This means people think politicians care about the public. Most people think so. Here, politicians are the main problem in Iceland? Nei, we disagree. Við höldum það ekki. Most politicians only care about the interest of the rich and powerful? No. Mér frekar ósammála þessu. Þannig að það ekki margir sem að telja stjórnmálamenn fyrst og fremst vera að hugsa sjálfan sig eða að stjórnmálamenn séu megin vandamál á Íslandi. En síðan svo áhugaverð. Hversu útbreidda telurðu spillingu meðal stjórnmálamanna? How widespread is corruption? Quite outspread. Þá allt í einu, já, en þeir eru rosa spiltir. Corruption has decreased after the economic collapse. Spilling hefur minnkað? No, it has not decreased. Hún hefur aukist. Satisfaction with democracy? Quite satisfied. Fólk svona frekar á. Þannig að það kemur svolítið áhugaverð mynd hér. Það einhvern veginn, þeir eru allir spiltir en þeir eru samt ágættir. Ég veit ekki alveg hvað að gera, en ég alltaf taka glasið hálf fullt einhvern veginn. Það enn von fyrir pólitíkina að vinna sig upp úr djúpa dalnum. Fyrirgefðu, hvernig var þessi könnun gerð? Eftir alþingiskosningar í fyrra, þannig að nóvember, desember í fyrra. Tilgangsleysi hefðbundnar á stjórnmálaþátttöku skiptir máli um þau sitja við völd. Does it matter who's in power? Does it matter what you vote? Já. Það skiptir miklu máli og það skiptir miklu máli að kjósa. Þannig að það ekki eins og svona almennt þessi alienation. Það þetta nokkur hérna sem segja að skipta engu máli, en almennt bara já, þetta skiptir heilmiklu máli. Ég myndi segja sem bara áhugamennski stjórnmál að þá þetta mjög góða fréttir. Færa þetta meiri vel til almennings og þetta svona það líka, já, svona hversu mikilvægt telur að breyta núverandi stjórnarskrá. Þetta hlinda andið því að hluti kjósandi geti krafist þjóðaratkvæðagreiðslu einstök mál og almenningur ætti að taka okkar mikilvægasta ákvarðanir stefnumál en ekki stjórnmálamenn. Ég ætla bara að sleppa þessu. Nei, djók. Fundarstjóri bara, nei. Hér sjáum við svolítið skiptaskoðun. Hlindur að hluti kjósenda geti krafist þjóðaratkvæðagreiðslu einstök mál. Should there be national referenda? Já. Mjög hlindur, frekar hlindur. Bara alveg. How important to change the current constitution? Mjög skiptaskoðunir. Og sömulegis, the public should make our most important decisions, not politicians. Mjög tvær herbúið með það. Og svo þetta sem svolítið hræstar spurningar. Það sem fólk kallar málaviljanir stjórnmálum í raun það að svíkja sannfæringu sína. Já, það gott fyrir Íslandi að hafa sterkan forsætisráðherra, jafnvel þó hann eða hún fara að sveifa reglur til að koma hlutum í framkvæmd. Þessi bara fá einhvern bara sterkan og bara svolítið svona einræðis authoritarian tendensa. Hér sjáum við, nei, flestir eru á því að það þarf nú einhverja málamiðlanir og
það ekki gott að hafa forsætisráðherra sem bara tekur sér vald. En svona gróft á litið rúmlega 20% þessum spurningum frekar eða mjög sammála. Svona það bil 20% já, það bara gott að hafa leiðtoga sem veit hvað hann vill, fer að svífa reglur, þess þarf og málamiðlanir eru að svíkja samvisku sína. Og svo það að andúð á útlendingum, innflytjendum, minnihlutahópar ættu að laga sig að íslenskum hefðum og venjum, innflytjendur að jafnaði góðu fyrir íslenskan efnahag, almennt skaða innflytjendur íslenska menningu, innflytjendur auka glæpatíðni á Íslandi og svo þessi spurning sem við skoðum áðan. Og ég ekkert að þreyta ykkur lýsingum á aðferðafræðinni, þetta allt mjög aðferðafræðilega solid. Það að segja, ég tek þessu spurningar og bý til einn kvarða. Þannig að þær eru allar spurðar á kvarðanum 1-5, tóka saman og reiknaði meðaltal. Þannig að það sem ég langar að sýna ykkur núna bara samtals, meðaltalið. Þannig að ef að, þetta allt á kvarðanum 1-5, þannig að svör 1 og 2 merkja þá frekar minni fordóma en 4 og 5 frekar meiri eða neikvæð viðhorf. Meðaltal af 6 spurningum og það sem við sjáum hér að meðaltali 2,44 það cirka hér á kvarðanum þannig að það fyrir neðan miðju en það bil 17% svaranda voru að meðaltali að segja já, innflytjendur okkur stafar ógnaði, þeir auka glæpatíðni og svo framvegis. Þannig svona cirka 17%. Ok, þannig að niðurstaðan úr þessari lýsandi tölfræði svolítið að svona það bil, oft á bilinu svona 17-20% að hafa svona frekar dökka sýn á stjórnmálamenn, lýðræðisvirkni þess, telja málamiðlun óæskilegar og neikvæðir í garð innflytjenda. Og ég myndi ætla að þetta svona bendi til þess, eins og Eiríkur Bergmann sagði hérna áðan, að það ekki ástæða til að ætla að jarðvegurinn fyrir svona þjóðernispopúlíska flokka sé eitthvað frábrugðinn hér og annars staðar. Þannig ég svona gæti trúa því, ég er mjög nýkomin með þessi gögn, að við værum að sjá svona 20% mögulegan jarðveg út úr þessum lýsandi gögnum. Og svo langar mér bara síðustu að sýna ykkur að ég er búin að greina þetta alls konar, hvernig þessi viðhorf eru ólík eftir hvaða fólk kaus og svo framvegis, en það er bara óbærslega mikið af gögnum, ég alveg að drekka ykkur í gögnum, þannig ég ætla bara að sýna ykkur eitt hérna að lokum, en ég á þá hitt hérna, ef þið viljið spyrja eftir. Hvernig spáir andúð í garð innflytjenda fyrir flokk kosinn árið 2016? Og hér ger ég greiningu sem heitir aðhvarfsgreining hlutfalla, logistics regression, en maður getur alveg skilið hver niðurstaðan þó maður hafa aldrei lært neitt í tölfræði. Ég ætla bara að útskýra þetta fyrir ykkur. Hér sjáum við, hér þessi viðhorf í garð innflytjenda, hér eru allir flokkarnir og ef að það eru svona stjörnur fyrir aftan og ég er búin að lita, þá þýðir að viðhorf til útlendinga spá marktækt fyrir viðhorf til útlendinga hafa einhver áhrif á hvaða flokk þú kaust síðast. Ef talan fyrir neðan einn og það með rauð, ég bara lita allar þessar marktæku tölur sem fyrir neðan einn rauða, það þýðir að það voru því minni því í rauninni jákvæðri viðhorf í garð útlendinga því meiri líkur á að kýsir þessa flokka. En ef þau eru græn, hérna fyrir ofan einn, þá þýðir það að því að neikvæðri viðhorf í garð innflytjenda spá fyrir það. Þetta ber þó ekki þó að tala sér hæst hérna fyrir sjálfstæðisflokk, þetta þýðir ekki að þar hafi verið mesta andúðin við útlendinga. Það má ekki skilja þessu tölur þannig. Bara að skilja sem svo að það eykur talsvert líkurnar á að kjósa sjálfstæðisflokk ef að þú ert því neikvæðri sem viðhorf þín eru í garð innflytjenda. Og ég get bara sýnt ykkur hérna, ég er búin að gera þetta fyrir alla hina, þið þurfum ekki að einhvern veginn að melta þetta allt saman. Sem ég langar bara að þið meltið
að það oftast eitthvað margtækt, það mesti litur hérna í efstu línunni. Þannig að af öllum þessum viðhorfum hérna sem ég var að skoða, þá það neikvæð viðhorf í garð innflytjenda sem spá oftast fyrir hvað fólk ætlar að kjósa. Og á eftir síðan að stjórnmálamenn eru spilltir og þeim ekki treystandi. Og þá sjáum við hér að dögun og flokkafólki þeim steypt saman einfaldlega þess að það var svo fáir svarendur á baku hvern. En það var ekki nógu, ég var ekki nógu marga til að gera svona greiningu ef ég braut á í tvennt. Og við sjáum að allir þessir, sérstaklega hér, krosstíðir það ekki alveg einsmartað hér og hér, að ef að fólk hafi talið stjórnmálamenn spillt og ekki treystandi, spáði bæri fyrir og kísir Pírata og dögunarflokk fólksins, en það algjörlega andstæð viðhorf hér til útlendinganna. Og sömuleiðis hér sjáum við að mjög sterkt forspá fyrir að kjósa Pírata var auki beint lýðræði meira veld til almennings. Svo við erum búist, við getum ringt í þetta meira en nú ætla ég að fara að ljúka þessu. Hvað vitum við jarðveg þjóðernishyggju á Íslandi árið 2016? Neikvætt viðhorf innflytjenda eru lítil á Íslandi samanborið við önnur Evrópulönd. Og andúðin eða neikvæðu viðhorfin virðast að fara minnkandi, alveg sérstaklega meðal kjósenda vinstriflokka. En það nú samt vel 20% kjósenda sem hafa greinilega neikvæð viðhorf til innflytjenda. Og á þetta hlutfall sýnir ýmis önnur viðhorf sem að minnsta kosti ákveðnir fræðimenn nota til að skilgreina sem populisma. Og neikvætt viðhorf innflytjenda spáir allt sterkt fyrir hvaða flokk fólk kaus árið 2016. Svo kemur hérna og hvað? Og hvað svo? Og það skulum við kannski bara ræða um eftir. Er það ekki? Ok. Frábært. Þá erum við komin að næsta manni á dagskrá sem Jóhann Björnsson. Og Jóhann kennari á doktorsnemi í heimspeki. Og auk þess þá hann frá formaður siðvenjar. Jóhann ætlar ekki að vera með glærur, þannig að ég held að það er bara óhætt að tengja við hljóðið og sjá hvað hann hefur að segja. Já, er þetta ekki lagi? Já, maður notar ekki svona í kennslunum, maður lætur bara röddina vaða yfir mannskapinn, en þetta er kannski betra fyrir upptökuna. Nú, komið sæl, ég ætla að vera á aðeins öðruvísi nótum heldur en hafa verið hér í dag, þannig að það verður kannski, þið fáið smá fjölbreytni í þessu. Og í gær þegar ég fór að taka saman erindi mitt þá hugsaði ég með mér að kannski hefði ég átt að láta erindið heita öðru heiti heldur en það var kynnt í dagskráni og þá datt mér í hug titillinn á þess að titlar skipti miklu máli í þessu siðferðilegt hneyksli og húmanismin í barnshjartanum og kannski skilur enginn hvað áttu við þessu en það á eftir að skýrast. En þegar ég var barn og unglingur að alast upp í Keflavík þá átti ég til að mæta manni nokkrum á göngum. Við töluðumst aldrei við og ég efast hann hafi nokkuð tímann tekið eftir mér. Engu að síður hafði hann mikil áhrif á mitt saklausa barnshjarta og fékk mig til þess að hugsa. En það kom ekki til á góðu. En sá sem rætt var þjóðþekktur. Hann hét Helgi S. Jónsson og var fyrrum forystumaður íslenskra nasista. En þeir voru þekktir fyrir þjóðernissinnaða afstöðu sína eins og kunnugt er. Í barnsuga mínum, sem þá var ekki barnalega svo, fann ég einhverja ónota tilfinningu í bland við vorkunn þegar ég mætti Helga. Hvaðan þessi tilfinning kom ég ekki viss. Kannski var þetta eitthvað uppeldislegt, þó ekki ætli ég að fara að kenna foreldrum mínum að hafa komið fyrir í huga mínum ónota tilfinningu í garð annars fólks. En ég held að hafi verið vegna þess að ég hafði einhverja hugmynd hvernig nasistar hugsuðu annað fólk og á hverju þeir báru ábyrgð í seinni heimsstyrjöldinni. Það var einhver tenging sem átti sér stað. Nú, vorkunnin sem ég fann í hjarta mínu gagnvart þessum manni fólst í því að ég skildi ekki hvernig væri hægt að hafa þá mannfjandsamlegu afstöðu sem nasistar höfðu og hafa. Það var eitthvað rangt við þetta. Segir svo að börn hugsi ekki pólitík og sálfræði og samfélagsmál. Nú, það ekki langt síðan ég fann orð sem pössuðu við þessa upplifun mína á þessum tíma og orðin eru siðferðilegt hneyksli. Afstaða þessa
þjóðernissinnaða manns var siðferðilegt hneyksli. Hann mætti mér ekki eingöngu á göngu á Hafnargötunni skammt frá þar sem hann bjó. Þegar ég var ýmist á leið í eða úr Sundi, heldur mætti ég honum eins og margir aðrir landsmenn í viðtali í tímaritinu Vikunni. Það var árið 1979, nánar tiltekið 9. ágúst sem ónota tilfinning mín og vorkunn fékk staðfestingu sína. Eftir að hafa mætt Adolf Hitler í umræddu viðtali, sagði Helgi meðal annars. Tilvitnun hefst. Það staðreynd að það munur á kynþáttum. Til dæmis vitað að svertingjablóð getur komið fram í 3. eða 4. ættlið. Ég á til dæmis frænku sem tengir svertingjum eitthvað langt aftur í aldir og hún lifir í stöðugum ótta við að eitthvert af börnunum hennar verði litað. Og svo bætir við og segir, það ekkert grín. Tilvitnun lýkur. Þrátt fyrir að hafa bara verið 13 ára gamall þegar að Vikan kom út, þá af einhverjum ástæðum klippti ég viðtali við Helga út. Það var alls ekki af aðdáun, heldur af undrun í því að slík sjónarmið væru til sem þetta birtust og hef ég geymt viðtalið á vísum stað ásamt undrun minni í þessi 38 ár. Þannig að það var ekki flókið að fara og sækja viðtalið þegar ég fór undirbúið þennan pistil. Nú öllum þessum árum síðar erum við ekki komið lengra en svo að ástæði til þess að ræða það siðferðilega hneyksli sem þjóðernishyggjan er. Hún fyrirbæri sem dulbúið sem ást á föðurlandinu en leikur blekkingarleiki með fjölda fólks þar sem allskyns hryllingur gerður ásættanlegur og jafnvel heiðvirður eins og breski heimspekingurinn og húmanistinn A.C. Grayling kemst að orði. Andúð fólks stendur þar upp úr, andúð á fólki stendur þar upp úr og það ekki nóg að hinir séu hinir, svo áfram sé vitnaði Grayling, heldur verðum að sjá hina sem ógn, að minnsta kosti við lífstíl okkar, kannski vinnu og jafnvel ógn við dætur okkar, segir Grayling. Slíkri ógn sem lýst hér, sem Helgi lýsti hér að framan þegar hann talaði um frænku sína, hún lifir í stöðugum ótta við að eitthvað börnum hennar verið litað og bætti svo við eins og þegar við smuni, það ekkert grín. Það þessi ógn sem að Grayling að tala um. En hugmyndin þjóðernisstefnu byggir á hugmyndinu þjóð. Hugtakið þjóð í sjálfu sér merkingarlaust, segir Grayling, þar sem hver þjóð svo blönduð, hver þjóð samanstendur af svo mörgum mismunandi innflytjendum sem hafa búið saman í gegnum árin, að hugtök sem vísa til kynþáttar, ættkvíslar eða þjóðar bara einhver grín orðanna. Við erum öll uppi staði héðan og þaðan og kannski það eina sem fullyrða má okkur mannfólkið að við erum íbúar heimsins fyrst og fremst. Nær væri að segja að við færum sífellt í átt að því að verða kölluð heimsborgarar heldur að flokkast til þjóða. Franski heimspekingurinn Paul Ricoeur spurði áleitinna spurninga í grein sem hann birti fyrir löngu síðan heimsmenningu og þjóðmenningu. Spurning hans var svohljóðandi. Hvernig geta ólíkar menningarhefðir mæst komið saman án þess að verða öllum til óheilla? Það ljóst að þjóðernishyggjan hefur ekki svar við þessari spurningu Ricoeurs. Svar þjóðernishyggjunar felst í því að einangri sig frá því alheimssamfélagi sem við þó búum við, tortryggja náungan, ídæmdur ófrið og ofbeldi og fyllast einhvers konar mikilmennsku brjálaði frammi fyrir sjálfu sér og meintu eigin ágæti. Þjóðernishyggja Helga var reiðubúin til að láta fæðingu saklaus barns koma lífi sínu skólum vegna húðlitar og þarf ekki miklu meira að koma til heldur húðlitur til þess að við getum hatað aðra mannesku svo að vísa sér til orða Nelson Mandela þegar hann leiðbeiti barnabarni sín í umgengni við hvíta fangaverð. Nú held ég sé alveg að komast í vandræði með svo sleik tölvar hérna, ég orðin svona upptíkin við að halda blöðunum í skemmu. En þetta lítur ræðast. En hvaða æsingur þetta eiginlega? Hvað að vera pínlítið stóísk, svo ég tæki nú svolítið heimspekilega mikil á þetta. Stóíspekingar sem voru forngrískir heimspekingar kenndu mikilvægi þess að fólk næði að sættast við aðstæður sínar og hlutskipti. Það vissulega aðstæður sem enga veginn hægt að sætta sig við, til dæmis þegar lífi fólks og heilsu stefnt í voða, en varðandi hversdagslegar aðstæður okkar hollt að spyrja í anda stóíspekinga eftirfarandi spurninga. Hvaða máli þegar upp staðið, hvaða máli skiptir það þegar upp staðið og í ljósi þess
Það er svolítið mikilvægt að hafa það í huga. Í ljósi þess að við eigum hvort sem öll eftir að deyja bráðsölu saman. Hvaða máli skiptir það þá að frænkan áðurnefnda eignast lítið barn? Hvaða máli skiptir það hvort víetnamski nágrannar mínir máli sinn hluta sameignarinnar í öðrum lit en misjafnlega smekkvísir íslenskir íbúar hússins hafði kosið? Hvort íslenska sem töluð af afgreiðslustúlkun í bakaríinu sem sterkum erlendum hreim og nokkrum málfræðiviklum? Hvort eitthvað fólk út í bæ byggir sér hús til þess að biðja bænirnar sínar? Og hvort vinnufélagar mínir eða nágrannar eða aðrir samborgarar hafi aðra trú eða lífsskoðun heldur en ég? Ekki heilmikið til í orðum John Stuart Mill þegar hann sagði sú skoðun að hver maður beri ábyrgð á trúrækni allra annarra hefur valdið öllum trúarofsóknum sögunnar. En hvað það? Hvað það að setja sig í spor þeirra sem ekki eru nákvæmlega eins og við? Ef okkur leyfist að nota orðið við í þessu samhengi. Eiríkur minnir okkur á að þó að við séum dálítið utangátta í samfélagi manna, eins og þjóðerni sínar virðast iðulega vera, þá eru bæði við og þeir ávallt á meðal manna. Við skulum gefa Eiríkur orðið til þess. Menn eru aldrei algjörlega ókunnum hver öðrum, þeir eru vissulega framandi hver öðrum en ávallt svipaðir. Þegar við komum til algjörlega framandi lands, þá finnum við þó að við séum algjörlega utangátta að við erum ætíð á meðal manna. En þessi tilfinning blind, hana verður að hefja upp á stig áhættunnar og sjálfráða viðurkenningar á því sem sammannlegt. Og Eiríkur heldur áfram og segir: ég tel að með velvild og ímyndunarafla leiðarljósi sé upp að skilja þá sem mér frábrugðnir, alveg á sama hátt og ég skil persónu í leikriti. Tilvitnun lýkur. Það eitt að gera sig grein fyrir því að til eitthvað sem kallast sammannlegt reynist mörgum býsna erfitt. Að setja sig í spor annarra húmanistum gríðarlega mikilvægt og lykilatriði ætlum okkur að byggja manneskjulegra samfélag. Húmanistar spyrja: hvað ef ég væri í þínum sporum? Hvað ef ég væri í sporum einhverja annarra? Hvað ef börnin mín væri í sporum flóttabarna? Hvers vegna reynir sumum svo erfitt að sleppa takinu af andúð sinni á öðru fólki? Hvers vegna þessi ótti og hvers vegna reynist hann meira áberandi nú en oft áður í samfélagi okkar? Hvers vegna eru þjóðirnar sína svona utangátta í okkar samfélagi, í okkar sameiginlega heimi, svo að nota sér hugtak Eiríkur? Ef til vill má túlka stöðuna að minnsta kosti að hluta til með hjálp fræðikonunnar Júlíu Kristefu og hugmynd hennar sjálfsmynd. Hér mögulega einhvern sjálfsmyndarvanda að ræða. Sjálfsmynd skilgreining sem sú hugmynd sem maður hefur sjálfa sig og að mati Kristefu geta samfélög haft sjálfsmynd. Í ljósi sjálfsmyndarinnar gerur hún fjölmenningarsamfélagið umtalsefni í grein sem nefnist My Motto is Diversity, sem gæti útlagt sem fjölbreytileikinn mitt kjörorð. Það heldur hún því fram og réttilega að þróunin í heiminu sé þess eðlis að samfélög séu sífellt að verða menningarlega fjölbreyttari. Undan þessari þróun verður ekki komist. Hún lítur ekki fram hjá þeim vanda að samfélög Evrópu hafa átt ívarðandi samskipti innflytjandi við þá sem fyrir voru, en hún kýs að nálgast vandann eins og sálgreinir nálgast vanda sjúklinga sinna. Rétt eins og sálgreinir byrjar á því að byggja upp sjálfsmynd og sjálfsöryggi sjúklings þurfa samfélög að styrkja sjálfsmynd sína. Ekki ólíkt sjónarmið Eiríkurs felst lykillinn að farsælu fjölmenningarsamfélagi í vilja einstaklinganna. Gestristni hugtak sem hún notar í þessu samhengi. Gestristni það sem stuðlar að mannúðlegra samfélagi. En það ekki nóg að óska eftir bættum vilja fólks og meiri gestristni. Það bara ekki svo að einhver þjóðerni sín út í bæ ákveða þau upp úr þurru að breyta vilja sínum og auka gestristni sína gagnvart þeim sem honum framandi. Félagslegt réttlæti mikilvæg forsenda heilbrigðrar sjálfsmyndar samfélagsins. Þjóðerni sínar gera mikið því að tefla saman hagsmunum ýmissa hópa eins og þeir væru andstæðir. Í því skyni að sýna fram á hversu óréttlátt samfélagið
Þeir finna fórnarlömb og gerendur að mögulegu eða meintu ranglæti í því skyni að magna upp andúð og jafnvel hatur. Síðan blásið til múæsingar sem fólk blikkist oftar en ekki gagnrýnislaust og án þess að vita hvað máli snýst. Fjárframlög til flóttamanna rýra kjör íslenskra eldri borgara eitt dæmi það sem reynt að ala á tortryggni og hefur vissulega slæm áhrif á þessa samfélagslegu sjálfsmynd sem Kristeva talaði að þyrfti að styrkja. Hvers vegna ættum við ekki alveg að geta sagt að vegaframkvæmdir vítt og breytt landið rýri kjör eldri borgara eða launakjör framhaldsskólakennara sé að sliga sjúkrahúsi. Það vitað að málin ekki svo einföld. Einfaldleikinn bæði háskalegur og auðtrúanlegur. Það vita þjóðernissinnar og þess vegna honum beitt. En hvað sem öllu líður, þá heimurinn eins og hann og við erum alls konar og göngum ekki alltaf í takt. Stundum það bara allt í lagi og stundum það bara alls ekki í lagi. Ekki gengum við Helgi Jónsson í takt þar sem hann staulaðist upp Hafnargötunni í Keflavík og ég mætti honum með sundföt í poka. Ég gerði mér þá strax ljóst sem barn að aldri að lífsið viðhorf hans voru ekki hans einkamál. Viðhorf hans höfðu áhrif á mig. Viðhorf hans hafa áhrif á aðra til góðs eða ills. Viðhorf hafa áhrif á samfélög og ef viðhorf samborgara okkar eru háskaleg, ofbeldisfull, ranglát eða slæm, þá ber okkur að gera eitthvað í því. Það lykilatriði hinnar húmansku lífskoðunar. Takk fyrir. Great. I am not going to switch doing this because our next guest is here all the way from Sweden, Gellert Hamas, who's a Swedish author and journalist and a documentarian. And he has done books and he has done documentaries and he has been highly praised for his work all over the world, as he did. We're very thankful, of course, to him coming all the way over. His talk is going to be in English, and if you want to come and just have this microphone connected to you, that would be great. Afterwards, after this is our last lecture today, and after this one we will have a conversation. So please start thinking about what you want to talk about after this lecture. But I think because this guest is all the way over to Iceland from far away, we should give him a hand before he starts. Okay, thank you very much, and thank you for inviting me all the way to Iceland. It's very nice to be here. Today I will be talking about the Sweden Democrats, a quarter of a century with the Sweden Democrats, and how this party has evolved from a neo-Nazi party to a very successful anti-immigrant right-wing populist party. And let's see now, it's this one, yes. And I think it's quite interesting to have Sweden Democrats as a starting point, both from a Nordic perspective but also from an international perspective, to see what changes we have seen both in a society and in a single party. And a lot of the changes in this party actually can be seen as a metaphor for wider changes in the wider society. If we look at the earliest history of this Sweden Democrats, it's party was founded in 1988 as a continuation of a far-right organization called Keep Sweden Swedish, Bevara Sverige Svenskt, which was the first successful Swedish anti-immigration organization. And after a couple of years, basically the question of immigration was not an issue in the Swedish official debate until the 80s. And as we saw the first debate starting on a more official level, we also saw the first organized, successful organization, and this was this Keep Sweden Swedish, the Bevara Sverige Svenskt, which was then transformed into the
Sweden Democrats in '88. 7 founders, all of them men, and all of them, or not all of them, but basically all of them had personal and or ideological links to Sweden's both pre-war and post-war Nazi organizations. A very good example is the first party leader, Anders Klarström, who was a former activist in the neo-Nazi party Nordiska Rikspartiet, the Nordic Reich Party, which also had a paramilitary group called the Riksaktionsgruppen, where this Anders Klarström was a leader. And this Nordic Reich Party had its roots from the 30s, from the two Swedish Nazi parties we had at the time. Here you can see what the party looked like in the early 90s, 1991, on their demonstrations. I also have a short video, if this works, which I'm not sure it will. I'm not quite sure. Yeah. Yes, so that was a couple of images what this party looked like. That was a demonstration from 1991. Most of the members were skinheads, which was then very popular youth movement. Very anti-Semitic. Chanting Jewish swines was one of the recurring chants. And street activists, fighters, very anti-Semitic, heavily clashing with the police. It's interesting to watch the first program of the party. That's their party symbol, the burning torch. That's one of the stickers they were using. Åk hem, festen är slut, which means go home, the party is over. The first program of the party, which was formulated in 1989, very clearly stated that the Swedish homogeneous population is an invaluable asset. The whole party program was talking in about among these concepts: homogeneous population, invaluable asset. It was a clear biological view on humans, on race, and on whiteness. The main point was to stop or heavily decrease immigration and to fight multiculturalism. In their party program, they also demanded a repatriation of all non-European immigrants who had arrived to Sweden after 1970, and they also wanted to prohibit non-European adoptions. So there was a very clear race aspect to this. They were not against European immigrants, but non-European immigrants. And also they didn't want to prohibit adoptions, but they wanted to prohibit non-European adoptions. They were also, like many of these other parties, focusing on family and traditional values. They were anti-abortion, pro-capital punishment. So you can say in many ways a very typical right-wing xenophobic party. And they were also heavily, in their first program already, attacking the media, especially the public service, which they said were involved in slander and political brainwashing. And in many ways, it's quite interesting to read this program from 1989, because we see a lot of these issues coming back. Especially, they were quite early on fighting the so-called multiculturalists, and also their attacks on media we have seen being repeated over and over again, not at least the last couple of years. And one example of that would be the elections in the US with Donald Trump winning. The political tone of the party, it's quite interesting to see. I have a couple of examples. This is from their newspaper, SD Courier, Swedish Youth, Sweden's Future.
you see the aesthetics. It's very much the 30s. This is even more clear. This is the magazine of the youth movement of the Sweden Democrats. The youth is marching. I don't know if they draw this or if they took it from one of the pamphlets from the 30s, but you very clearly recognize the aesthetics. Another one of their brochures, Inga fler våldtäkter, inga mer mångkultur, no more rapes, no more multiculture, very clearly connecting crimes as rapes with multiculture, with immigration. This one was one of their stickers, which you could see all over Sweden in the early 90s. Stop the invasion, help the foreigners to go home. Another one of my favorites is we say what you think. And this is actually a slogan that they're still using, not as much as in those days. These are the early 90s. One thing that they came back to talking about was the alleged high crime rate among immigrants. And it's quite interesting because there has been, of course, research on this which shows that there is a higher crime rate among foreign-born or among immigrants in Sweden than among Swedish-borns. But this can be explained by other factors, like that the high crime rate is generally higher among men, among young men, and it has also to do with education. So these numbers can be explained. But what was interesting with the Sweden Democrats was at the same time as they were talking about the high crime rate among foreigners, they had very big problems with high crime rate among their own members. This is the first national board, and in 1953, more than 50% on the national board of SD, of Sweden Democrats, were convicted of crimes like extortion, theft, and arson. The leader of the youth organization, for example, was arrested with hand grenades at the political demonstrations in 1993. So we're not only talking about the far right-wing group, where basically all the leaders were men, as you see in this picture, but also a group of men with a very high crime rate. A crime rate seen this high, which is difficult to see in other groups than, for example, motorcycle gangs. And this kept on. If we look at the first 10 years, between 88 and 98, approximately 25% of all Sweden Democrats were convicted of crimes. Out of 350 elected representatives that they had in 1998, 76 had been convicted of crimes, a total of 138 crimes. So we see a leadership of the party which is heavily involved in different crimes. It's quite interesting to see this in an international setting, and Eiríkur was talking about this a little bit. If we look at the Scandinavian scene, we saw maybe the first anti-establishment populistic tax revolt attacking welfare state party was the Fremskrittspartiet, the Progress Party, founded by Mogens Glistrup in 1971. And his way of humorously presenting his politics was a success at the time. In the first election that the Progress Party, Fremskrittspartiet took part in 1973, they got 16% of the votes. And what is important to point out here, I think, because when we today talk about these populist right-wing parties, we often think of them as having been anti-immigrant from the very beginning, which is not true. If we look at Fremskrittspartiet, the question of immigration was not on their agenda at all in 1970s. It actually started about 10 years later. In 1985, Mogens Glistrup had been in prison for tax evasion. The party was in deep crisis. They were down to 2% in opinion polls. And that's when he, for the first time, published an anti-Muslim agenda. Coming out from the prison, he said that Denmark is invaded by Muslims,
and the Muslims are threatening Danishness, and he wanted, or stated that he wanted to declare Denmark a Muslim-free zone. So actually, this anti-Muslim theme or anti-immigrant theme came to the Fremskrittspartiet in the mid-1980s. And what's interesting, one of the persons who strongly objected to his way of talking about Muslim was Pia Kjærsgaard, who later on, a couple of years later on, when it turned out to be a quite successful way of dealing with politics, adopted not only what Mogens Glistrup was saying at the time, but maybe even went a step further. International setting, we see the same in Norway. Anders Lange, who was mentioned before, who founded the Norwegian Fremskrittspartiet Progress Party in 1973, clearly stated that his party was a party for those tired of high taxes. It was also an anti-establishment party. It was a populistic tax revolt, and he was also trying to use this humoristic way of presenting politics, like also Mogens Glistrup. For example, the first TV debate in 1973 in the elections, where he was allowed to take part, he showed up with a bottle of eggelikör, which he was drinking from, and a Viking sword. And the people granted, or were so amused by this, they gave him 5% of their votes, and also the sales of eggelikör went up considerably. And the party was taken over in 1974 by Carl I. Hagen, and exactly like in Denmark, it was first in 1987 that he clearly formulated anti-immigrant in general, but anti-Muslim stance in particular. And in 1987, before the local elections, in one of his speeches, he started talking about the Muslim conspiracy. He said there was the aim was to take power. The Norwegian Muslim wanted to take over Norway and fill it with mosques. And this was also a success in the elections. It gained 12% in the local elections, 1987, which was clearly up from the former elections. And actually what Carl I. Hagen did, he did a policy shift. As opposed to Anders Lange and to Mogens Glistrup, he embraced the welfare state, but not for everyone. The welfare state was only to be for good Norwegians, and he wanted to exclude immigrants and also those he called welfare parasites, like unemployed, single women, and other similar groups. And he was the first to combine an anti-immigration stance with support for the welfare state. And this is the combination we have seen coming after that. Also in Sweden we had a similar party, the New Democracy, which was founded in 1991 by two party leaders, Bert Karlsson and Ian Wachtmeister. And they had a similar style. Bert Karlsson was a popular, he used to own the biggest record company in Sweden. Ian Wachtmeister was a duke, connected to the royal family, and they taunted and heckled other politicians. They were clear anti-establishment. This was also a populistic tax revolt, pretty much as we had seen in Norway and Denmark before. And I'm just going to show. We have to take away the bureaucrats. This was Ian Wachtmeister from one of their party meetings in the early 90s. And it's strange to believe today, but actually 7% of the Swedes voted for this party and these party leaders. And this was also what the Sweden Democrats at the time had to fight with. And
exactly as we had seen in Norway and Denmark, the anti-immigration stance was there in the New Democracy from the beginning, but it was more and more accentuated. Sweden Democrats came from a totally different direction. They had these strong Nazi roots. They were focusing on immigration and anti-Semitism from the very beginning, and there was no tax revolt involved, no attacks on the welfare state. And as we can see in Sweden in the early 90s, the anti-establishment New Democracy worked very well, with 6.7% of the votes, and Sweden Democrats then only got, they didn't even get 5,000 of the votes. So, we see a big difference where the anti-establishment parties attacking the social democratic welfare state added nationalism and anti-immigration, and where the Sweden Democrats had a different background with the Nazi roots, and that also meant that in an international setting they were cooperating with Marie Le Pen and with nationalist German parties on the far right side, like the DVU, Deutsche Volksunion. First changes in the Swedish Democrats came in the mid-90s. A group of new members joined, many of them with university background, the so-called Gang of Four, Jimmy Åkesson, who later became the new party leader, Mattias Karlsson, Björn Söder, and Richard Jomshof. They became friends at the university at Lund, and slowly they took over the party. And in the mid-90s. At the same time, at the mid-90s, there were still lingering Nazi roots in the Sweden Democrats. And these two pictures are from 1996, where leading Sweden Democrats, this is the former vice president of the party, actually dressed up in Nazi uniforms, organized the burning of books, where they burned books, among others, from survivors of the Holocaust. She later left the party and joined the Swedish Nazi Party, but for many years, leading activists in the Sweden Democrats, as high up as the vice president, were involved in these activities. The big change came, as with a lot of other aspects of modern politics, 9/11. And that's when the Sweden Democrats really started a process, and they changed their main enemy. The anti-Muslim rhetoric was replaced by anti-Semitism, or the anti-Semitism was replaced by anti-Muslim rhetoric, sorry. And they developed a profound, very strong anti-Muslim rhetoric. Nej till moskébyggen, no to mosques. And this came from the top on. It was a long process to change this anti-Semitic, very clear anti-Semitic party to anti-Muslim party, and it took a couple of years, and anti-Semitism was and still is existing in the party. But in 2009, for example, this change was manifested by a big article in the then biggest daily, Aftonbladet, where the party leader Jimmy Åkesson wrote that Muslims constitute our greatest foreign threat since the Second World War. So, pointing out, we're talking about approximately 300,000 to 400,000 people in Sweden who have a Muslim background as the biggest threat since the Second World War, only because of their religious background. A couple of examples of the rhetoric of the party. This is Kent Ekeroth on this picture. He used to be the former spokesperson on Law and Order, and one of the most outspoken activists on this new anti-Muslim agenda. He has said, among other things, that the growth of Islam in Sweden is a cause for deep consternation, in the same way as once the growth of communism and Nazis caused deep consternation. Hence, the first aim is to stop immigration. So, equating Nazis with Islam as a religion is something that Sweden Democrats have
been doing the last 5, 6, almost 10 years, and it's one of their main topics that Islam is actually not a religion, it's an ideology, and we can compare it to Nazis. He has also said, can take root, that if you believe in Islam, I don't know why you don't see the whole picture, but okay, it says, if you believe in Islam and follow Islam fully, you can't be Swedish. So very clearly stating that Islam has nothing to do in the Swedish society. And he has also stated that and this is the spokesperson on law and order, or used to be, at least when he said this, that we'll use stick and carrot to get the Muslims to leave Sweden. So very clearly stating the aims of their policies. So we have seen this change in rhetoric, but not only when it comes to exchanging the main enemy to Muslims from Jews, but also in the aesthetics. As we saw before, this is the old party symbol, the burning torch. One of their stickers, hur många butiker i din stad ägs av invandrare, which means how many immigrants, how many shops in your city are owned by immigrants, vote for the Sweden Democrats. Took a change in the late 90s, early 2000. This is the new party symbol. Burning torch has been changed into blue anemone, a very nice and by Swedes loved flower. And we have also seen a little bit longer hair. The boots have been changed into nice costumes and ties. This is party leader Jimmy Åkesson. So basically what we have seen is the classic, more of a focus on culture, less on race, where culture is described as at the same time as race has been substituted for culture. The use of culture is almost in a biological sense. It says that you can't get rid of your own culture. It will be there also in the next and next generation to come with immigrants. And different culture are incompatible with each other and should not and cannot coexist side by side. And as I said, a new party symbol, talking more about safety and traditions. And what's interesting, this party actually in 2012 introduced a policy of zero tolerance on racism, which is quite interesting that a party with so strong racist roots do this. And basically what the party has been using this zero tolerance on racism is to exclude members on the bottom, on the local level, who are not following the party leadership, and also as a sign outwards. But in reality, the whole leadership are constantly engaged in talks, and they have expressed themselves where basically the whole party leadership would fall under this racism or zero tolerance racism. And what we have seen, and what we did see in the other Scandinavian parties, or especially which was started by in Norway, that add the concept of welfare, but not for all. That has also been the welfare state, which was previously attacked by the Sweden Democrats. They are now embracing the welfare state, but in the same way as in Norway, they say it's not for all. It's not for immigrants, and it's not for those who just want to use it for their own ends. And they also focus a lot on being tough on crime. Okay, Sweden Democrats, in their chain, they were also, like several other right-wing populist parties, very early and quite successful on using social media. As we saw before, this is what their media strategy used to look like in the 90s. And these are a couple of their magazines and leaflets. And it was difficult to reach a wider audience, not the least because it was really difficult to get hold of these publications. In 2008,
a new media platform, website, Politically Incorrect, started, and this was the first successful right-wing national populist website. Very soon it was formally independent of the Sweden Democrats, but they very heavily supported them and also had an active cooperation. But a very short time after being introduced in 2008, they reached more than 100,000 readers a month, and as compared to 1,000 or 2,000 on who were actively subscribing to their old leaflets and information. So we see a correlation between the growth of these websites and the growth of the Sweden Democrats. When Politically Incorrect closed down in 2011, the party themselves started a new website called Avpixlat, Unpixeled, and which continued, and we have seen a continued growth of Avpixlat, and that has been renamed now, but that has been their main outlet, their main communications channel. If we look at the growth of the Sweden Democrats, we can see that pretty much it started after the changes after 9/11. In the election 2006, they didn't make it to the parliament. We have a 5 or 4% hurdle. In Sweden, they got 3%. They made it to the parliament with 5.6 or 5.7 in 2010 in the elections. In 2014, they doubled to almost 12%. And in the opinion polls now, they are between 17 to 20%, being in certain opinion polls Sweden's second largest party. And we can also see here from the Social Democrats and the Moderate Party, which is the Conservative Party, that both these parties have gone down the last 10 years, and that's actually also where the Sweden Democrats are getting their voters from the Social Democrats and from the Conservative Moderate Party. As in many other countries, the people who vote for the Sweden Democrats are mostly men. Among men, they have 15 to 20% of the votes. Women, it's down to 5, 6, 7% of the women voting for Sweden Democrats. So we see a very big change. As other parties, traditionally, they have been strong in the countryside among men with lower education, but we've seen a significant change where more and more of the middle class or upper middle class in the cities also vote for them. How am I with time? You have about maybe 8 minutes? Okay, good. That would be perfect. What's interesting with this party also is that it has, as you see, has been growing significantly and constantly over the year, at the same time as we have seen a series of almost never-ending scandals. I would just give 2 examples. In 2009, party leader Jimmie Åkesson, on a trip to Tallinn, on a ferry, together with basically the whole leadership of the party, were singing a song mocking the killing of former Prime Minister Olof Palme, which was caught on tape. Let's see, what happened. This was, sorry. No. Yes, so as you saw, party leadership singing, mocking the killing of Olof Palme. Another example, and their own party leader Jimmie Åkesson, who was there. Another scandal which you might have read about was 5 years ago, 2012,
when the spokesperson for finance, Erik Almqvist, and the spokesperson for law and order, they physically attacked a bypasser in central Stockholm. They called the young woman slut and whore, and they armed themselves with iron pipes. And this was also filmed by themselves. Vi vill inte göra någonting. Vi försvar oss. Här beväpnar sig Sverigedemokraternas partitopp med järnrör för att ge sig på en kraftigt berusad man. Expressen kunde igår avslöja den nya filmen från Barocket på Kungsgatan 2010 där de sverigedemokratiska riksdagsmännen Erik Almqvist och Kent Ekeroth tillsammans med partikamraten Christian Westling ger sig på en kraftigt berusad man. På filmen hör man också Erik Almqvist strö rasistiskt nedsättande uttryck omkring sig. Man kallar en ung kvinna för hora. Expressens avslöjande lätt. Okay, you saw yourselves. Apart from these scandals, the Sweden Democrats also had a lingering problem with crime. This is the party leader Jimmie Åkesson and his wife. And as late as last week, Jimmie Åkesson, that crime is to a large extent an imported problem. People with immigrant background are the ones who are overrepresented when it comes to rape and gang-related crime. He said this 10 days ago. And at the same time, we see that 8 out of 46 MPs, members of parliament from the Sweden Democrats, have been convicted of crime, which is a significant overrepresentation, much higher than among immigrants. And during the last year only, we had 3 convictions. And the crimes that the members of parliament have been convicted for include assault, theft, drug dealing, slander, defamation, accountancy crimes, receiving of stolen goods, embezzlement. I could keep on for a much longer time. And this leads us to the national question. In Sweden, in the media it has been discussed that the party has sort of got to a state where it's scandal resistant, nothing sticks. And how can it be that the party with that background and these occurring never-ending scandals still gather 15 to 20% of the popular vote in the opinion polls? And to try to explain this, and this is quite interesting because this is a similar discussion that we could have with Donald Trump, although he's maybe a little bit, or I won't compare them, but also there we see a leader which is involved in different scandals where he's still getting a big support. And if we look at the Swedish picture, we see that there are strong anti-establishment sentiments among certain sectors of the population, which is one of the explanations for the support of the Sweden Democrats. And basically, the segments of the voters are tired of what they see as political correctness. And also, it can be seen as a backlash to Swedish society, which has been political correct in the respect, if we view political correctness as not accepting racist slurs, seeing equality between men and women as being important. In that sense, Sweden has been politically correct, and that's what certain segments of the population is tired of. And also, regardless basically of what media reports, a lot of the voters of the Sweden Democrats regard every media report as an attack from the establishment, and which actually can strengthen support, will show them is a sentence that is recurring. And also, Sweden Democrats is the only party, or has been, now we see a shift, but it has been the only party which ferociously oppose immigrations. And for the segment of voters who see this as the most important question, it's quite natural to vote for the Sweden Democrats. And we have also seen a process of normalization, which is maybe the main explanation that these racist slurs from the Sweden Democrats, the members and the party leaders, are not news anymore. We've seen it so many times during the 10-15 years that it's just another story among others. If we look finally, I'm going to wrap this up, the situation today after having the Sweden Democrats in the political
middle of national politics for the last 10 years, we can see that the rhetorics in media and politics have changed considerably. We see, for example, just how media is reporting about the Sweden Democrats. 10 years ago, media reported about them as a xenophobic party. Now Swedish media has taken over the same expression that they use themselves and now call them critical of immigration. We see, and this is quite interesting, we see also an increase in number of, or we have seen increase in number of racist attacks, especially where asylum centers have been targeted. And we see that these attacks coincide in time with SD campaigns. And one very interesting example of this is the refugee crisis of 2015. You all remember this picture of Alan Kurdi. At this time, the Sweden Democrats, they actually started their biggest campaign ever. They actually left, all the members of parliaments left the parliament and were sent out on the streets all over Sweden to agitate and to try to get support for a referendum on stopping immigration. And the whole campaign started by Kent Ekeroth, the spokesperson on Law and Order, who in a speech in Trelleborg clearly stated that, he said among other things, that we have had enough, it's time to act, let it all explode. He said this clearly on this speech. And what actually happened, we saw the next couple of days, one asylum center after the other being set afire. And between October 15, when the Sweden Democrats started this campaign, when they left the parliament and went out to address the people on the streets and on the city centers of Sweden, from October 15 to October 31, we saw 14 cases where asylum centers actually started to burn, were caught on fire. It's important to say that we are not sure who the perpetrators were. If they had, we have basically not seen a single conviction here. We have not seen a connection to the Sweden Democrats in that sense that we can say that the people who burned down these asylum centers were Sweden Democrats. But we see a very clear and significant relation in time with the Sweden Democratic rhetoric and these asylum centers are set on fire. And that is interesting enough. So, increasing number of racist attacks. We have also seen a growth of the far right of the Sweden Democrats, and mainly the Nordic resistance movement, which is an outspoken Nazi party in Sweden, who have been able to gather up to 1,000 people in their demonstrations. 2 weeks ago at the big book fair in Gothenburg. And this we also saw in the early 90s when we had the new democracy part in the Swedish parliament. The parties to the right of the right-wing parties in national parliament grow simultaneously with the right-wing parties in parliament. And in a way, I call it the culture of silence, and that's maybe a little bit exaggerated, but what we have seen in Sweden in the debate is a growing fear of being verbally or physically attacked, and which has led to less people having or being ready, for example, to talk to journalists with expressing their name and showing their face, talking about Sweden Democrats, because they know that they will be, or there is a big risk of them being attacked via social media. And we have also seen where, for example, seminars have been stopped because the organizers are afraid of having violent members from the SD or from parties even further to the right disturbing these seminars. And what we also have seen finally
is something that we can call a third bloc in Swedish politics. Traditionally, we have had a left bloc consisting of the Social Democrats, the Greens and the left, and the right bloc consisting of the Conservatives, the Liberals and the Christian Democrats. And where we saw either the left or the right bloc being in power and being able to create rather strong governments. What we have seen now with the emerging of the third bloc, if we may call them so, the Swedish Democrats, has made it impossible to form a left-wing or a right-wing government, because both the blocs say that they refuse to cooperate with the Sweden Democrats. But this not only leads to weak minority governments, but also to even more focus on Sweden Democrats, because they are in the middle and basically they're sitting on the keys to the door to form a majority government. Thank you. We have now a few minutes for questions and conversation. So I will try to pay notice if anyone wants to talk or ask. That time is now. Okay, please. Yeah. Maybe if you can do it in English and yes, and if you can introduce yourself and then maybe direct it to somebody specific, if not Eiríkur, but other people, if there is a question. Yeah, I'm Valur Gunnarsson, journalist. It's actually kind of a question both to Hilda and the Swedish gentleman. According to your figures, it seems that actually xenophobia has been decreasing, but at the same time, it has become more apparent in politics. So is it a smaller group that's just becoming more vocal? And what is it like in other countries? Xenophobia also been increasing there at the same time that it's been growing more vocal. And how is it in Sweden? She mentioned figures of 20%, so in Sweden maybe are the Swedish Democrats reaching their maximum exposure, or could this still be growing? Maybe you know more than I do. I really don't know a lot about international comparison, but I think it is striking that the 20% we kept seeing, I was kind of deducing from the attitudes, how it may line with the I think it's quite common when these parties are getting around 20% over Europe, but I'm by no means, like now we would need Eiríkur probably for the European comparison. It's quite interesting because, as you pointed out, we have seen the same in Sweden, that actually the number of people who say, yes, I'm in favor of immigration, I think immigration is good for the country, it's increasing. Especially exactly like in Iceland, but at the same time, the number of people who say, I am strongly against it, also increase. So the middle is decreasing. So we see two parallel processes. On the one hand, a larger segment of the population is pro-immigration, if I should use that word, but also a larger segment is against, and the in-betweens are decreasing. And I think that we could see it's an international trend. So you see both. I don't know if the Sweden Democrats have peaked. It might be so, but that has been said the last 10-15 years. But as you said, many of these parties seem to stabilize around 15-20%. I just wanted to add one more thing. What was that again? What was it? About polarization, because that's a very common theme now in politics, and of course that's a theme that is at front row and center in American politics. I've been looking at this a little bit in Icelandic politics, and I do not really see any clear sign, at least not where I've been looking. Maybe I haven't been looking in the right places. I don't see a big sign of this polarization in Icelandic politics, at least not yet. Would you like to reply? Okay, we have another question over there. Yeah, I had two questions, both for Gellert, sort of. The first one is, you talked about the attacks in Sweden on behalf of xenophobic people. Is the media framing it as terrorism? And my second question is, there's a scholarly article trending right now that concerns, they found Islamic inscriptions on
on Sweden Viking clothes, and with the genetic purity and all that, how would the Sweden Democratic Party frame that? Great questions. Yes, the media coverage. It's a very good question, actually, because that has been a big discussion, where Swedish media, like media in many other countries, have had a tendency to report on crimes committed by militant Islamists as terror attacks. And when we have seen militant actions, militant attacks from the right wing, we tend to call them for lone wolves, or the media in general is hesitant to use terror when it comes to far-right attacks. And then this, of course, depends on how we define terrorists, but that's one of the main problems, and I think it's quite important for media to trying to use the same tools, the same analytical tools, and we see somebody who is clearly trying to reach the same goals as a militant Islamist by his attacks. We should call it terrorists, regardless of if your world, ideological world, is from the far right politically, or if you see and wish for creating the caliphate. The other question, I was thinking about this myself. It's extremely interesting that they have found these Muslim inscriptions, and I saw a cartoon that I was actually about to show you. The Sweden Democrats are very clearly trying to erase their background. This Nazi background with these demonstrations, with these book burnings, is something they sometimes even say it never occurred. And there is a fantastic cartoon saying that the Sweden Democrats, who are so eager to talk about your background, how they can be so eager to erase their own background, political background. And we'll see how they react to these Muslim inscriptions. Because we have reached our time limit, I will allow this question, and if anybody else wants to ask during that question, that will be the last opportunity to raise your hand. After that, the thing is closed. Thank you so much. It was very interesting. My name is Oddsdóttir. I have many different questions, but I will focus on one. Actually, I was thinking about how it's possible to use, the constitutional human rights and also the laws we have to basically fight this extremism, because, just to give a little bit of background, there was an association in Iceland called Iceland for Icelanders between 1998 or year 2000. And the deputy was interviewed in one newspaper and said some defamatory remarks about a person of color. And actually the director of the Human Rights Center at the time noted it to the state prosecutor, who indicted the person for violating the penal code. And he was fined in the district court, and he appealed, and it was the Supreme Court tripled his fine. After that, you didn't hear anything more from Iceland for Icelanders. They were basically silenced by using the law. And the same thing with the Icelandic party that tried to run for the 2016 election, the Icelandic National Alliance. It has a very anti-Muslim agenda, and this is also the violation of the constitutional right of freedom of religion and so forth. And I was inspired by this example and sent together with my friend. We just sent a letter to the state prosecutor, and National Commission of Police is actually investigating the case still. But I mean, this is the question: how can it that we live in liberal democratic countries? We have constitutional guarantees for human rights, we have anti-inflammatory laws, we have penal codes and so forth, and still these parties they go ahead and get away with saying something that is in stark contrast with those constitutions and these laws we have. How about in Sweden or the other countries? Just a question to all of you, maybe. Yes. So we start over here now. I'm not familiar with the law, so I think I should pass it over to the others. I think, as you say, the legal system is extremely important. And the major issue here is that we have two fundamental rights that are in contrast to each other. The one is the freedom of speech, and the other is, of course, hate speech. And where does one
the one end and the other start. And that's the difficult discussion, and that's where you always end up. And for example, in Sweden, we have seen the judicial system work differently in different times. In the mid-90s, they started being much tougher on hate speech and issued a lot of also imprisonment as the fine. I think almost 60-70 people were fined during 1 year for hate speech, and some of them even were put in prison for a short period of time. And that led to the same thing as you mentioned, a sharp decrease in the extreme far right and their possibility of mobilizing people. And that's actually what's being discussed right now in Sweden, especially in connection with the Nordic resistance movement that I mentioned, that the judicial system has been more lenient the last 10-15 years, and the question is, should it not step back and look at the law as it did in the 90s? Maybe we could see the same result as then, that would increase the possibilities for mobilizing the kind of crowds that the far right have been mobilizing lately. I have nothing to say on this, afraid. Okay. Yes, this is late, but yes, okay. This is the last question, and then we're going to wrap it up. Thank you. I have a question. You talked a lot about SD, the Swedish, yes. But what you didn't talk at all about, like the resistance to that, because like Hegel teaches us and many others is that it is like it's an opposing reaction. So what I fear is more like a feeling. I haven't really formulated this question, but what I see in the media now is that we're becoming polarized, like in America, which I personally fear a lot, because then it's either you're with us or you're against us, and both parties are. And I think that's a recipe for disaster for any group, because it's just extremification. So I'm thinking the 20% that they have now in their opinion polls, I'm wondering if that may have anything to do with it, because you talk about social media and how, I'm just wondering how the polarization can happen and why people are not having a discussion. And also, like, why aren't any people just making compromises maybe with them a little bit, so to try to get the vote back, instead of, otherwise you just get an extremist one-sided government. I understand this to be directed to you, solely. No, it's also you. It's the main question of today's politics. Very briefly, because we could be discussing this for hours, but we have seen this polarization in Swedish politics as well, very similar to the States, or what we have seen in Italy. I mean, half the population is for Berlusconi, half against him, or used to be in the 1990s and 2000. As I mentioned, no other party in the parliament in Sweden wants to cooperate with the Sweden Democrats. That has been the stance for all the other parties. In January this year, the moderate party, the Conservative Party, said that yes, we will start discussing with them and cooperating with them. That led to the biggest downfall in opinion polls ever in the history of the moderate party. They lost 6 to 7% in just a couple of weeks, and it actually ended with the party leader having to resign, and they have now a new party leader. That had more reasons than this open hand to the Sweden Democrats. But at the same time as there is a support for the Sweden Democrats, it's also in all opinion polls, if 15 to 20% say that this is the party we would vote for, if you ask people, which has been done, is there a party you really dislike, more than 50%, around 50 or more percent of the people taking part in opinion polls would say the Sweden Democrats. So it is a polarization, and the question is should you try to find a middle way, or how should you be behaving in this more polarized world? And there are, I mean, that could be discussed for ages, but it has, to describe the Swedish society today, it is right to use the word polarized, yes. I
just want to add two thoughts to this. So what often happens is that even though these parties don't enter the government, they will sway the entire political agenda within the country, and that's been especially often like a close example to us is Denmark, where the party has influenced a lot of the other parties. So even though they're not in government, they influence in that sense. As for polarization, I just want to say is it's often perceived polarization, and it might be elite polarization. So we see in this time and age of social media that, of course, the people who stand on the soapboxes and scream the loudest, they're the ones that you notice on Facebook the most. So people may perceive, and there may be a lot of discussion about polarization, but when you actually do thorough public opinion polling, the actual attitudes of the people may not have changed that much over time. It doesn't mean that this whole perceived polarization isn't a problem. That can become a problem in and of itself, and even then create the actual polarization. So it's very tricky to talk about this, but what I'm saying when I say I don't see polarization, then I'm talking about when I'm looking at the data. I don't see polarization yet, at least among the Icelandic public, but it doesn't mean that we haven't begun to see it maybe floating in the discourse. So, just had to say that. Mm-hmm. Okay, I think we have now reached an end to this meeting. I thank everybody here very much for the talks specifically, and then also for the listening, which is also important. And I would like to remind you that there is a meeting for this society, Siðmennt, on Thursday night at 8, Tungötu 14. Fólk á flótta, hvað getum við gert? The refugee topic, and Þórunn Ólafsdóttir I know is going to speak there, so I strongly recommend everybody to show up there also. Now I think we should give them a good applause for their efforts. And thank you.